Khowai Hangkhor Tulasikor Rwngnokni Inspector Officer Bijoy Debbarma tei PWD ni SDO tei Tulasikor Block ni BAC Chairman Pradip Debbarma sa kainwi department no berai naikha swrang salo. Pal Bank ni Tulasikor Block under o bobo portion sobai sai. World Bank hoite chini Tulasikor Block no kwbangma lama no chwng pick up khainai, hwnkhe ang tabuk je lama ni list kaisa kaisa khe sawano. Ek number lama hwnkhe chini Tulasikor Block hoite abo Gopal Nagar, Paya Gopal Nagar, Bachaibari, hwnkhe Udna, Chama Bosti jora twi. Abo jotono lama kolok, abo approximate 30, 30 kilometer hai wngnani lama. Abo kaisa naharjak kha. Hwnkhe tei kaisa khe tongo chini jeta Purbo Chingisora, jeta chwng Lathabari hwno, Lathabari hoite abo chini Champawar jora phaio, abo food godown twi khai Champawar BC gana twi khai je lama bai tike phaiya phai oro Champawar jora. Hwnkhe tei kaisa khe tongo chini Champawar hoite Sikaribari twi khai Bati Moidan jora twi. Hwnkhe tei kaisa lama hwnkhe Onath Chowdhury hoite chini Pholkabari. Hwnkhe tabuk abo Pholka tola jora twi wngnani, hwnkhe Pholka sakani jeta abo khe o forest ni kisa tiya clearance rok tongwi abo next phase o romjaknai. Hwnkhe bwswk jora twi chini already tender wng thangkha thanai Shonibar o. Hwnkhe jeta chini time frame 2 bosor ni bisingo chwng o project no complete khainani hinwi ta tak jora twi. Sir ni sinimung khe? Ang SDO PWD Champawar sub division. Visit khlai, bo bo school o thangwi visit khlai kha. Ang tini chini block chairman Shri Pradip Debbarma, Tulasikor RD block, chwng duijon joint visit khlai kha thangwi, sir ni instruction mutabek. To puila chwng thangkha Ramdev Thakurpara SB school o. Ramdev Thakurpara school o thangwi chwng naikha, naiya hwnwi sir bo tongo. Hwnkhe school o teacher kisa short tongo, tinjon teacher, tinjon teacher bisingo ekjon teacher bini phailiya, chwng nukha bini attendance o bono ang puila wngwi rimani, absent hinwi rimani. Hwnkhe bini ubo in charge didimoni yago kaisa CL petition rohorjak, aboni mutabek bini aro CL put up khaikha. Tarpore thang naikha, ah jaga no kisa kwbai tongo, o kwbai ni bagwi ang chini block chairman sir no sakha, ang abo 23-24 ortho bosoro jate aro repair wngthung hinwi ang major repair ni proposal rohorkha chini district engineer yago. Asa khai abo chini 23-24 ni ortho bosor ni paithak digi phano chwng abo manano ebong khai manano asa khai. To aro khitai no kisa hamya, khitai no hamya hwnkhe ah jani chini bo uboni panchayat ni bo borok samung khaina hinwi kok rikha, abo chairman sir bo logi tongo. To motamuti overall chwng sir bai duijon joint visit khaimano aro motamuti kaham wngkha, attendance bo motamuti kaham no. Aboni pore chwng teisa thangchokha Dinakura SB school. School o thang nugwi kha aro student tongo, student tongo motamuti Dinakura school o student 62 ko 8, phaikha 25 jon, attendance khub kaham. Hingkai chwng maimwi thangwi nugwi kha cherai no, bo mid day meal tini ko sabji bhat kaham no chalai tongo, bono sungkha nai nukha mokol baithang bai. Aboni pore khai school ni motamuti to jotono kaham, maimwi songmani no poriskar porichonno, tarpore jotono boni manwi khwnwi abo motamuti clean nukha. To school kisa teacher solpota tongo aro bo. Abo chini mokol kwlaikha, abo chairman sir bo nukha. Hingkai twi tabuk aro kaisa twi ni kisa problem kwlaimani tabuk waste bai kaijak kha, adon hai twi school bebohar khlai tongo. Aboni ulo khai chwng thangkha Ichasora SB school. Ichasora SB school o chhatro tongo 20 jon, teacher tongo dui jon, tini phaikha 13 jon, aro bo attendance motamuti kaham no. To chini school, SB school, bishes kore state ni school rogo primary hindi, upper primary hindi, joto school ni teacher kisa short tongo. Chwng tini baithang thang nukha chini chairman sir bai, school o motamuti kaham no run khe, running choli tongo. Hingke chini mo visit, chini mo choli tongnai, continue process choli tongnai, chwng joint visit khainai, asa khai joint visit khe chini school o tini ang khub tongthokha, chini chairman sir ano logi man bai, ebong chairman sir ni sohojogita bai chwng school visit khe onek agami dino teibo improve wngmani hinwi asa khlai. Hingke kisa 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 demand chini chairman sir, chini Tulasikhar block, tarpor BDO sir ni thani bo kisa misa chuto khato je wngkha tongmani manani hinwi asa khlai. Sir ni sinimung khe? Ani sinimung khe ani mung Bijoy Kumar Debbarma, Inspector School Tulasikhar State.